Wangalizi watukufu wahe daula Tropic FM, ntsohana salamu ndo zahanyu leo tarehi 18 ya novembre, ngarifanyao micro-trottoir ikao riparisa ye mkizimbeli ikao boyi, miongoni mwa wanadamu ikao ushangiria ezi ya Colonel Azali Assoumani. Rimparisa hunu usiku wa leo inu le Moroni, ikao ngasi Moroni, dingoni mwe building, pvapviri mkiswa mdziro, djana mwananyasi Said Mohamed, ikao wo uhishimu ezi ya Colonel Azali Assoumani. Na ndo ani ndo mremano makalima ha dharuba ya commissaire du plan, mwananyasi mtukufu Fouad Goulam, ne directeur de cabinet wahe mhuu wahe daula, Oumar Mgomri, harumwa ye QG yahe parti Radhi. Karibu ne Cour suprême, pvandjiri matata, pvadjiri zibutala ikao Wakomori wendji waono ka pvapviri umavu dhwamana, na wanu wandru ikao ngwahishimu u wakati udzima, wanu pvoko ngwaondo hinye ha fikira ndzima. Uka hadhwir, eza djiri hindri, zandisane, ngongo ndo pvi mhono. Rasalamu Wakomori wawishiye. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ntsohana salamu djumwa hanyu wakazi wa Komori, nyi mlo hunu ndani, nyi mlo pvondze, ya handani handani ndo upvosheleye mhuu wahe daula, rimtose salamu djumwa hahe, ya pvili ndo uferesheya ye mwanama gouverneur, insha Allahu, rombao Mungu, ikao ngudjo ka gouverneur wahe le isiwa la Ngazidja, mwanama Ibrahima Mzeye, ulo mdjomba Adeli, ikayao ngasi dingoni mwahe, ngasi dingoni mwa raisi wahe daula, na ne janibu ya CRC, haizo lazima riwatose, ukayao mana lo pvanu, njuhudi zahawo, juhudi yahe parti CRC, na ne ze parti politique zashangiria ye mhuu wahe daula, Al-Imam Othman Azali. Tsidjibi habari na ezi nuku na ye mwananyasi Said Mohamed, djana, e représentation ikao ndo raifanya pvanu, wakati umwambiani ka, kozidjo udja zidjo uka sirini, kozidjo utsatsa, yatsodjo ka dhwahir, ze micro za Tropic FM ngazipepeyao. Asi hazi, hau husishi, wari, hau hadile, ndizo wandru wa Colonel Azali Assoumani, wandjilana djana, madhwamana wahuu, na nde commissaire du plan, mwananyasi mtukufu, Sundi Gulamu, na ne directeur de cabinet. Karidja paro ziona. Uka hadhwir, zandisa hindri harumwa ye QG. Mwanama journaliste, ikaya umusubutu tsamba ka we docteur, mwanama monsieur le maire, musubutu tsamba ka we nde docteur wahe matangazo. Hanandana le suala laho wanuzisa. Wanu watrangazadji ikao no mndru wandru wayili wani wahadisiyo, wodjo dhwani uka pvala la mahadisi ya ukaya babaya. Mimi tsika hadhwiri kudjaba ndrabo. Sa le suala mandilo, ndjawona kanga pvo mbalabala, wala kanga pvudjiri mbala ide hali. Pvanu eka wanu wolo pvadzima, au shuhuli yandzo ikeye idjise, ikane jazba, eka kapvatsi mna shaka, e shuhuli yo eke idjisa. Sa ndjaona ukaka kuka shaka yapvo djana. Ndjaona. Upande wahangu ndjaona kaka kuka shaka yapvo djana. Ngawe siri. Ami siri mi Said Mohamed. Kwadjavurana. Ngamu, ye CRC kado mana, ye CRC ngiyo pvadzima. Naam. Ye CRC, ye CRC yahimiliwa na Al-Imam Othman Azali, yo pvadzima randzi djana, yo pvadzima leo. Ye CRC kaya paro mana. Nana ze janibu ikaya uza shangire mhuu wahe daula. Yatrendolwa ni Houmed Msaidié na Djaffar Salim Alawi. Nana ye mwanama Mliva. Ngiyo pvadzima, we shange kandida wahawo yo mdzima, harumwa o raisi wahe daula, we gouverneur makandida nda wala wawo, haizo yeka ngapvo shaka, iyo ntsudjuwa shaka idjiri ndahupvi. Said Mohamed, eza djiri ndri? Ngamhulapvya ukaya djana. Tsilapve. Ayi. Yengo mwandzo nuhambie ndrabo mwanama docteur. Naam, timizi, naam. Mwanama docteur. Yo nde hali katsi mi ndami nawe. Endelea. Wo udjoka mwanadamu haize sauti. Ewa. Seka dako mana. Ewa. E CRC kadja paro mana. Sabu nelewa. Mabandano wa makalima. Kadja kaba babalo ya makalima wala mvurano. E CRC ngo pvadzima. E CRC ngo pvadzima. Ye janibu ya ishangiriyawo ya mhuu wahe daula, Al-Imam Othman Azali ngiyo pvadzima. Yinu tsi nde hama opposition wadjiri leo, wapveshele na makalima hunu enu usiku wa hasha. Ye janibu ya CRC ngo pvadzima, ya itrendelewa ne mhuu wahayo, Yusuf Mohamed Belou, ngiyo pvadzima. Eka ndo mana. Sabu djana rono candidature ya muhishimiwa Sheihani, ende haitekeleza, na we gouverneur wa Mvumbu wa pvanu, nde mze wahatru mtukufu. Pvanu, heni mwanadamu. Directeur wa Comores Câble. Heni mwanadamu ngena uhuriya wahahe, eka ngwandzo eke kandida kapvatsi mwanadamu ikayawo, yadjo zingarwa ha mvuyo. Se kandida waho gouverneur, wahe yatsungulwa ne parti CRC, harumwa le isiwa la Ngazidja, yo hambilwa Ibrahima Mze, ulo mdjomba Deli. Wo nde yatsungulwa ne parti CRC, hau? Wo nde yatsungulwa ne parti CRC, Owana wa Mitsamihuli, ne makadiri wa Mitsamihuli, wapveshele mhuu wahe daula uka marahaba mendji. Ewa. Pvanu leo, wa Mitsamihuli washukuriya dada Said Mohamed Cheikh, yapvo leo Ibrahima Mzeye, leo wa Mitsamihuli, hususwani ye mfumotsanu idjao, edjo ka le 22, amhulaliko mwanama a docteur uke yapvo wa Mitsamihuli kamili. Ye Mitsamihuli kamili wapara we Ngazidja, harumwa mdji wa Mitsamihuli, wadjo wambe ukaya, ngarimtsahoni radhi, ye mwana hatru, yo hambilwa ndo, yo hambilwa Ibrahima Mzeye, uwo nde mwana hatru, ye mwana wa hatru, tokole e Ngazidja leo na maudu, omwaha 2024, yo hambilwa Ibrahima Mzeye. Wo nde yatsungulwa ne mhuu wahe daula ne parti CRC, hau. Daula ne parti CRC, na ze janibu za siasa, za mouvance. Za mouvance, za unganye ne parti CRC. Ya Fatahu ya Razaku, naam. Naam. Yambilwa Fataha, Fataha, mndru kashindwana na mndru, mndru wana na mndru na mali, sa mndru kawana na bahati. Na ungorogozo wandru. Ngamrogozo wandru. Ngam profite mana ma docteur mhuu wangu, uniswamihi, ze dakika zedje zemba ntere. Tsena wakati ngondo wehisa, au kaini micro-trottoir. Walo harumwa mashini, warifanya sinyi. Naam. Mndru wana mndru na mali, sa mndru kawana na bahati. Nde bahati ya Ibrahima Mzeye, kapvatsi mndru ikaya wo. Yakodjo ka Ibrahima Mzeye uyu ka candidat. Ibrahima Mzeye kadjaka hutadjia gouverneur, ba kayiri directeur général wa Comores Câble, kayiri directeur général wa Comores Telecom, rahana gouverneur wa pvaha, sa inu alama, inu bahati, inu bahati, inu kudura, inu nde ze fatiha zahe mawali, na mitrume wapvira pvanu wamba ukaya, ye mwana Ibrahima Mzeye, ndo rimtrendezao, yarume Ngazidja leo, yatrende Ngazidja. E pvanu mze watru Ibrahima Mzeye mtukufu, mze Amadu ikatisha ndrongo zindji uka, harende wandru zemba zindji ama wakati ya kamamwe. Zo kweli ngufikiri harumwa parti ya, mara nuzisi. Kweli ngufikiri harumwa parti ya CRC, ye mndru wa CRC. Ye mndru wa CRC, uka hadjara nge karta ya CRC, nge harumwa bureau ya CRC. Muda mwindji haunda pvaha. Ngasina harumwa mwaha wa kamili, Ibrahima Mzeye, hadera harumwa parti CRC. Ewa. Samulele, pvanu sisi, Amada Hamisa Said Mohamed, rambeleza kweli, kandaka harumwa CRC. Ewa. Ridja ridera harumwa CRC. Nusinda upvalo yezi, Sulemana Mwahadja. Sabe uka wela hadja djana. Ewa. Nde problème ilo pvanu, wela hadja djana, ntsi d'accord wela ntrendeye. Nde problème ilo pvanu. Sa kwatsuelewa uka zinu bahati, zinu bahati za upvalwa wandru. Useni mama ikutsona ka candidature ya mtukufu Sheyani enda kaza djana. Kutsona hama ngedjo uta balbala harumwa parti. Balbala wandru wadjuwao. Eka hwamine parti. Nge harumwa parti hau katsi. Nge harumwa parti CRC. Woyi mwananyasi waziri. Ngeye parti CRC. Said Ali Said Shehani. Mari mgomri nge parti CRC. Sha pvo kana udjo hwenda harumwa meeting. Kana udjo hwenda harumwa meeting ya direct. Sino djo saba izo, djo saba izo, de dhwamana wahe parti CRC, mwandzishi jimla wahe parti CRC, mze wahangu, Yusuf Mohamed Belou, ede djo korongowa dibewa wa Komori pia wamwishiliye ili yarongowe. Sasa mi Said Mohamed, mimi kulimba, mimi tsuno djo barongo mimi nambilwa katrende nende. Sasa zero wambia uka ye candidat wambilwa Ibrahima Mzeye, wa Mitsamihuli leo ngwadinda we Ngazidja, waomba wa dua harumwa Ngazidja ukaya mwana hawo Ibrahima Mzeye, Ibrahima Mzeye mwanadamu kaya rumishe harumwa Komori yinu, haka directeur, haka dhwamana wahe Comores Câble, ye dhwamana tsena pvaha, haka dhwamana wahe ANARTIC, haka mwandzishi, haka dhwamana wahe harumwa Comores Telecom, djana, hondra leo, samuna leo, we mwanadamu ikaya wandru wamdjuwao. Ela ho wa Komori, ba wakati usauka. Wamdjuwao ela hahe, we mwanadamu, yule président wahe COSIC, wandru wamdjuwao ke karibu no wandru, e karibu ne maraya, e karibu no ushababi. Parce que batsiro woko hama ndo ushababi. Hayi, wandru wa jihada ya hunu. Ikaya we candidat, tsi Ibrahima Mzeye ngwa jihada yawo. Marahaba mendji. Wala ngarihima uka ngaridjo djitoleya. Ha nvu, ha mali, rishangire Ibrahima Mzeye, he juhudi zahatru, na ankili yahatru, na Ibrahima Mzeye, rimshangiriye, we nde candidat wahe parti CRC, Ibrahima Mzeye. Wala ngarirongozo wandru, ikaya wandru wa jihada yawo. Ikaya wasina kwa jihada yawo, Said Mohamed ngo uweza ito. Mndru atsi jihada ye. Uweza ito. Mndru atsi jihada ye, mndru atsi jihada sa ndrabo. Ba keru kazulwa ndrabo ra, keru kazulwa ndrabo ra na mndru jikaza ndrabo. Ye kashindwa harumwa ze voti. Ndo. Se, Ibrahima Mzeye, mathalan, mana zinu voti. Ngarendao, e candidat Ibrahima Mzeye, Al Imam Uthman Anzalo, ngarelesa ngarendao. Marahaba mendji. Kabatsi pro barini pvanu. Marahaba mendji.